31. mail algab Tallinna linna suvine värbamiskampaania, mille eesmärk on leida pealinna koolidesse ja lasteaedadesse uusi pedagooge ning tuua tagasi haridussüsteemi kogenud spetsialiste. Kampaania rõhutab, et uue põlvkonna õpetamine ja suunamine ei ole lihtsalt töö, vaid missioon, mis muudab reaalselt elusid. Miks me värbamiskampaaniaga oleme alustanud ja miks me värbamistoe lõime mõned kuud tagasi ongi see, et mitte ainult ülemineku mõttes ei vajame uusi õpetajaid, vaid me peame tegelema järelkasvuga ja ka tänaste inimeste hoidmisega tegelikult palju süsteemsemat. Et see uute inimeste leimine on üks osa, tõesti, 1. septembriks, lasteaedade puhul 1. augustiks, aga pilt, mida me vaatame üheskoos, tegelikult on palju suurem ja süsteemsem. Sügisest plaanitakse tõsta ka Tallinnas õpetajate palka. Tallinna haridussüsteemis on hetkeseisuga puudu ligemale 400 õpetajat. See on esmakordne, kui Tallinna linn tegelikult õpetajatele siis nii-öelda riiklikust miinimumist rohkem oma eelarvest vahendeid eraldab ja eks just nimelt selleks, et me oleksime tööandjana haridusvaldkonnas paremas positsioonis. Tallinna linnavõim on kindel, et käesoleva aasta 1. septembril on Tallinnas klassides kvalifitseeritud õpetajad olemas. Haridusministeerium nendib aga, et vajalik õppevara eestikeelsele õppele üleminekuks käesoleva aasta sügiseks täies mahus valmis ei saa. Seda saab kinnitada, et eestikeelsele haridusele ülemineku kontekstis nendes 1. ja 4. Klassis ja lasteaedades me personali küsimusega jõuame lahenduseni 1. septembriks, et need õpetajad on olemas ja seda on ka kõik koolid kinnitanud. Aga loomulikult see tähendab seda, et edaspidi järgnevatel aastatel, kuna üleminek on ju järguline, keal aastal tuleb siis kaks nii-öelda klassikomplekti juurde, kes eestikeelsele haridusele ülemine lähevad, siis loomulikult järgnevatel aastatel see jätkuvasti väljakutse on, nii et see on ikka nii, et õpetajaid on juurde vähe.